Chciałbym najpierw pozdrowić wszystkich, którzy słuchają przez internet. I dzisiaj będziemy omawiać 29 i 30 dobry czyn Mikiodorczy. Jak zawsze wspominamy ten komentarz Sangie Paldrupa, ucznia Mikiodorczy, który napisał komentarz omawiający znaczenie tej modlitwy. I jak zwykle przypominam, że jesteśmy teraz w tej części modlitwy, która omawia praktykę najbardziej uzdolnionych praktykujących i która dzieli się na trzy główne części: obudzenie bodhicitti, praktykowanie różnych rodzajów bodhicitti i również praktykowanie utrzymywania ślubowań związanych z bodhicittą. Jesteśmy w tej trzeciej części. A ta trzecia część znowu dzieli się na kilka podczęści, czyli praktykę paramit, oczyszczanie umysłu, naśladowanie bodhisattvów i działanie zgodnie z miejscem i czasem. Dzisiaj przechodzimy do tej czwartej części, czyli działania zgodnie z miejscem i czasem. Więc to jest ten 29 strofa, 29 dobry czyn. I ta strofa brzmi tak: w epoce upadku mało kto służy naukom Buddy, a ci, którzy winni je odbierać, są z nimi na bakier. Widząc to, pracowałem nad sobą jeszcze bardziej. Mam to za jeden z mych dobrych czynów. Więc to jest ta 29 strofa właśnie odpowiada tej praktyce zgodnej z miejscem i czasem. Więc zgodnie z takim tekstem, który Mikiodorczy napisał, czyli wskazówki do tego, jak ćwiczyć, jak praktykować historię wyzwolenia, czy też naśladować historię wyzwolenia wielkich mistrzów, Mikiodorczy sam opisywał jakby ten temat. I on mówił tam, że jeżeli ktoś chciałby przyjąć Mikiodorczy za swojego guru i praktykować zgodnie z jego zaleceniami, to on jakby spisał jakby kilka takich rad, które sam przeszedł, sam przepraktykował i które się znajdują w jego autobiografiach i które jego uczniowie powinni naśladować. W tym tekście Mikiodorczy pisał, że są tacy ludzie, którzy nie są w ogóle buddystami, nigdy nie weszli na ścieżkę Mahayany. Oczywiście z zewnątrz nie jesteśmy w stanie powiedzieć, czy ktoś praktykuje Mahayanę, czy nie. Oczywiście tak naprawdę nie jesteśmy w stanie, kto kim jest, ale są ludzie, którzy ewidentnie z zewnątrz patrząc, nie wyglądają jak praktykujący Mahayanę. Więc z zewnątrz ci ludzie nie praktykują Mahayany, ale w gruncie rzeczy bardzo często wielu z nich praktykuje Mahayanę i faktycznie wykonuje jakby prawdziwą praktykę Mahayany, bo w gruncie rzeczy niezmiernie wspiera nauki Mahayany. Dla zwyczajnych osób to jest trudno to zrozumieć, trudno to pojąć i zobaczyć w ogóle, zauważyć.
Ciężko takich ludzi jakby nazwać ludźmi, którzy utrzymują nauki Buddy, tak? Nikt patrząc na nich z zewnątrz nie nazwałby ich wielkimi nauczycielami. Ale to związane jest z naszym ograniczonym postrzeganiem, naszymi ograniczonymi zdolnościami postrzegania pewnych rzeczy. Ponieważ są ludzie, którzy faktycznie praktykują i utrzymują nauki Mahajany, choć z zewnątrz na to nic na to nie wskakuje, nie wskazuje. Są dwa rodzaje takich ludzi, są ludzie. Są ludzie, którzy faktycznie utrzymują nauki, tak jak to mówią o tym i utrzymują te praktyki, ale są też ludzie, którzy oczywiście robią odwrotnie, czyli mówią, że utrzymują nauki, a w gruncie rzeczy w ogóle tego nie robią. I oczywiście są tacy i tacy. Jeżeli ktoś faktycznie utrzymuje nauki albo jest takim pseudonauczycielem, z zewnątrz nikt nie jest w stanie tego w gruncie rzeczy ocenić, wobec czego nie mamy wyjścia. Musimy jakby ująć ich wszystkich do grona nauczycieli, bo nie jesteśmy w stanie ocenić, kto kim jest. Więc tak czy nie, wszystkie takie osoby powinny być zatem jakby włączane do grona sangi. Ci pseudonauczyciele, nawet jeżeli sami nie są w stanie praktykować dharmy, ale udają tak dobrze, robią tak dobre wrażenie na innych, że inspirują innych. Więc w pewnym sensie robią coś dobrego w tym wszystkim. Nie mamy, oczywiście z naszego punktu widzenia nie mamy wyjścia, musimy ich wszystkich włączyć do grona sangi. Nie ma... Prawdziwi ludzie, którzy faktycznie utrzymują praktyki, są ludzie, którzy inaczej praktykują, inaczej trzymają dzwonek i dorje, inaczej. Są różne sposoby, w jaki możemy odłożyć nasz dzwonek i dorje, tak? Różni nauczyciele mają też różne korony, różne czapki o różnych kształtach i barwach. Są różne style, jakby takie zewnętrzne tradycje wykonywania różnych praktyk. I na przykład w innych tradycjach są też inne rodzaje szat i ubierania tych szat, noszenia tych szat. Są pewne różnice, ale są to w sumie malutkie różnice. Z zewnątrz wydaje się, że jest bardzo dużo różnic, ale wewnątrz, kiedy spojrzy się na na praktykę, którą ci ludzie wykonują, na intencje, z jakimi tę praktykę wykonują, to są one takie same. Na przykład, jeżeli weźmiemy sam buddyzm tybetański, to widzimy pewne różnice tu i tam, albo nawet w klasztorach Kadziu czasami różne klasztory różnią się wykonywaniem i rodzajem, jakby sposobem wykonywania różnych praktyk i tak dalej. Tak czy inaczej, jeżeli jak będziemy zwracać uwagę na te różnice, czy też na te jakby to
Prawdziwi bodhisattwowie, kiedy widzą te różne wariacje stylów, to starają się pomóc im wszystkim, tak, aby one wszystkie kwitły i aby były podtrzymywane i aby były upowszechniane. Czasami różne tradycje różnią się w poglądzie i w postępowaniu. Są różne style, są też różne, tak jak powiedziałam, zewnętrzne style praktyk, związane z praktykami Vajrayany, ale też trzeba pamiętać, że istoty również się różnią się swoim potencjałem, różnią się swoimi inklinacjami, stylem bycia i tak dalej, więc różne tradycje mogą być odpowiednie dla różnych ludzi. Są takie tradycje, które będą najlepsze. Jest tradycja, która może być najlepsza dla danej grupy ludzi. To jest najważniejsze. Są ludzie, nie lubią na przykład czegoś, jakiegoś elementu w danej tradycji. Więc czują się na przykład niekomfortowo, widząc jakiś tam konkretny styl jakby praktyki, tak? Wobec czego to nie jest dla nich odpowiednia tradycja. Mieliśmy takie kiedyś spotkanie w Kyoto. Wówczas był Kyabje Vajradhara, Tenga Rinpoche był obecny podczas tego spotkania i były też różni reprezentanci różnych klasztorów Kagyu i rozmawialiśmy o tym, jakie czapki powinniśmy nosić podczas Menlamu. I wówczas jakby uznano, że powinniśmy nosić też te żółte czapki, takie, które nosimy podczas Menlamu, wkładamy podczas Menlamu. Za czasów 7., 8. i 9. Karmapy istniała tradycja noszenia właśnie takich czapek. Dlatego najwcześniejsze wyjaśnienie dotyczące tych czapek napisane jest, opisał te czapki czwarty szamar Kshetrakeshi, ale dobrze zapamiętam? Kiedy na przykład skąd o tym wiemy? Dlatego, że w tekstach Gelugpy opisuje się, w pierwszych tekstach Gelugpy, które opisują noszenie tych czapek, to te teksty Gelugpy właśnie cytują czwartego Shamarpę. Tak? Czyli jakby wygląda na to, że tą tradycja została przejęta jakby od Shamarpy. Więc ta tradycja jest bardzo mocno związana z praktyką Vinaya praktykowaną w Tybecie. Nikt o tym... Więc tamtego wieczora podczas tego naszego spotkania w Goto ktoś przyszedł podczas tego spotkania i powiedział, ale takie żółte czapki, dlaczego mamy nosić... Dlaczego mamy nosić żółte czapki? Powinniśmy takie kolorowe czapki nosić. To jest nasza własna tradycja. Żółte czapki nie są nasze. Wielu ludzi uważało, że te żółte czapki są powiązane z tradycją Gelugpy. Ale z historycznego punktu widzenia tak naprawdę wygląda to inaczej. Więc tamtego wieczoru właśnie kilka osób podjęło ten temat i zaproponowało te kolorowe czapki. I nie podobały im się te żółte czapki, bo przypominały za bardzo czapki Gelugpy. Później właśnie znalazłem ale ja
Ja byłem przekonany, że powinniśmy nosić żeby powinniśmy przystać na te żółte czapki i potem po jakimś czasie znalazłem ten tekst właśnie czwartego Szamarpy, który omawiał tę tradycję tych żółtych czapek i wtedy nabrałem pewności, że to była dobra decyzja. Tak czy inaczej, jak widzimy, różne tradycje, różni uczniowie, klasztory mają różne style czapek i koron i tak dalej, i różne style wykonywania praktyk, ale kiedy skoncentrujemy się na utrzymywaniu i upowszechnianiu nauk Buddy, to naprawdę nie ma znaczenia. Powinniśmy wspierać wszystkie te tradycje, wszystkie te style i jest to naprawdę wspaniały sposób zbierania zasługi. Powinniśmy składać, jakby chwalić i wspierać całą sangę we wszystkich 10 kierunkach. Mówi się w tekstach, w sutrach i tantrach, że sanga jest najlepszym polem zasługi, najlepszym odbiorcą, najlepszym sposobem na gromadzenie zasługi. Dlaczego tak jest? Dlatego, że kiedy składamy dary sandze, to pojawia się wówczas dwa rodzaje zasługi. Zasługa dla tych, którzy obdarowują, tych, którzy składają te dary i zasługa tych, którzy przyjmują. Więc jeżeli mamy 3 klejnoty, Buddę, Dharmę i Sangę, to mówi się, że składanie darów sandze przynosi największą zasługę, ponieważ to przynosi zasługę obu stronom. Oczywiście dobrze jest składać dary takiej czystej sandze, która faktycznie praktykuje dharmy, skupiona jest na praktyce dharmy, na przekraczaniu ścieżki buddyjskiej i w ten sposób składając dary takiej sandze jakby pomagamy utrzymywać nauki Buddy. W pewnym sensie możemy powiedzieć, że to jest jakby jedna rodzina pochodząca od Buddy, taka rodzina umysłu, rodzina nauk, która w nieprzerwany sposób pochodzi od Buddy. Jeżeli chcemy, aby nauki przetrwały bardzo długo na tym świecie, musimy wspierać taką sangę. Jeżeli chcemy, aby dharma przetrwała długo na tym świecie, to musimy wspierać sangę. To jest bardzo ważne. Więc z jednej perspektywy ci, którzy faktycznie otrzymują nauki i są też tacy, którzy tylko udają, że otrzymują nauki, ale w gruncie rzeczy nie jesteśmy, ponieważ nie jesteśmy w stanie tego ocenić, powinniśmy utrzymywać czyste intencje i jakby podchodzić do nich w różny sposób. W ten sposób właśnie opisuje to Mikio Dorje w swoim tekście. To w tym jak Sangye Paldrup zaś w komentarzu mówił, że teraz mamy okres Kali Yugi, pięciu degeneracji, czasu życia, poglądów, czujących istot, klesi i tak dalej, czy te tak zwanych 5 splamień się pojawia dodatkowych. Czasami się to tłumaczy jako 5 splamień albo 5 jakby zanieczyszczeń, czy 5. Czyli generalnie mamy to jest zły czas.
Więc mówi się o tym, o ludziach, którzy utrzymują te nauki opisane w tekstach, utrzymują nauki z trzech koszy, albo utrzymują nauki urzeczywistnienia, albo to mogą, albo praktykują trzy rodzaje praktyk i to mogą być i ludzie świeccy, i mnisi lub mniszki. Podobnie są reprezentacje trzech klejnotów, klejnoty, klasztory, świątynie, stupy i tak dalej. Są więc tego rodzaju obiekty, takie przedmioty, które uważamy za święte, za przedmioty sakralne. Za czasów Nikiedorje, ale również i za naszych czasów, bardzo wiele ludzi nie widzi ani tych ludzi, nie postrzega ani takich osób, ani takich przedmiotów za ważne czy święte. Tak było również za czasów Nikiedorje. Więc ludzie nie dbali na przykład o swoje świątynie, które niszczały, nie dbali o praktykujących, więc na przykład zmuszali mnichów czy mniszki do pracy, że kazali im zarabiać na swoje utrzymanie, na swoje życie, więc zmuszali ich do pracy na przykład na roli i tak dalej. Albo na przykład przychodził jakiś król i mówił mnichom, że to jest czas wojny, musicie iść do wojska. Albo kazali im właśnie uprawiać rolę i tak dalej. Więc po prostu zmuszali ich do pracy, kazali im zarabiać na siebie. Uważali, że praktykowanie darmy jest bezużyteczne i trzeba zarabiać na siebie. Za to dostawali jakieś tam marne pensje, tak? Jakieś zapłaty w tamtych czasach. To nie były jakieś takie bardzo, że tak powiem, bogate czasy. Tam ludzie żyli bardzo skromnie w tym czasie. Więc czasami trzeba było się przymilać tym ludziom, którzy mnichów utrzymywali, czy żeby ci zwrócili na nich uwagę, dali im coś od czasu do czasu, pozwolili po prostu przeżyć. Jak się dostawało więcej pieniędzy, to się zaczynało przywiązywać do tych pieniędzy i praktycznie nie dało się praktykować darmy. Po prostu robiło się to, co kazali, nie wiem, ministrowie, czy królowie, władcy i tak dalej. Więc praktycznie taka prawdziwa praktyka darmy została zanikać. To takie sytuacje, tacy ludzie byli bardzo rzadko spotykani. Również w tradycji jakby studiowania darmy również były tego rodzaju problemy. Czasami gromadziło się jakieś pieniądze, na jakieś coroczne jakby pudże, tak, które sponsorowali jacyś królowie czy władcy. Więc ci ludzie, ponieważ nie mieli zbyt wiele zasobów, nie mieli zbyt wiele wsparcia, praktycznie wszystkie te pieniądze, które otrzymywali podczas takiej pudży, znaczy mnisi czy mniśki, po prostu szybko wydawali po prostu na jedzenie, na siebie, bo byli biedni. Ogólnie wiele klasztorów zostało wtedy zniszczonych, było wiele kłótni pomiędzy szkołami. Ludzie odbierali sobie pola, walczyli o różne kawałki, o pola, o wzgórza, więc przy tym klasztory były niszczone.
Czasami na przykład jedni przychodzili do takiego klasztoru i zabierali na przykład jakieś tam centniejsze czy lepiej wyglądające kawałki i przenosili ich do swoich klasztorów, żeby je naprawić albo żeby je upiększyć i tak dalej. To się cały czas zdarzało. Więc ludzie, którzy Więc wówczas było bardzo mało ludzi, którzy autentycznie praktykowali dharmę i utrzymywali bodhicittę, więc tak było za czasów Mkiedorczy. Dlatego Mkiedorczy sam postanowił coś z tym zrobić. Buddyzm w Tybecie się osłabiał. Prawdziwa dharma się jakby słabła. A to sprawiło, że Miki Dorje faktycznie miał i patrząc na to, Miki Dorje jakby rozwijał jeszcze większe współczucie i jeszcze większą taką determinację i odwagę, by coś z tym zrobić i by praktykować w taki jeszcze bardziej autentyczny sposób. Więc nie marnował czasu, nie lenił się, tylko pracował na rzecz całej sanghi i całej dharmy. Więc zrobienie czegokolwiek w takim czasie dla dobra dharmy czy istot było bardzo cenne. Więc on uważał, że najlepsze, co może zrobić, to sam praktykować w najbardziej czysty i autentyczny sposób. Być jakby w opozycji do tego, co się dzieje wokół, trzeba po prostu robić swoje w taki autentyczny sposób. On uważał, że jeżeli sam będzie w stanie w czysty sposób praktykować dharmę Mahayany, usuwać wszelkie przeszkody w tej praktyce i praktykować ją z dużym zaangażowaniem, w bardzo czysty sposób, to jest najlepsze, co może jakby zrobić, być po prostu przykładem dobrej praktyki. Na przykład jest taki, podam teraz przykład. Na przykład wiemy, co Buddha sam powiedział na ten temat. Bo Buddha powiedział tak: moi uczniowie, jeżeli będziecie praktykowali we właściwy sposób w czasach głodu w przyszłości, nawet jeżeli nie będzie tyle ziemi, takiego pola w wielkości paznokcia, które można by było uprawiać, to wy i tak nie będziecie jakby głodować, znajdziecie wsparcie. Więc Buddha powiedział, że Buddha w ten sposób obiecał, że mnisi i mniszki nigdy nie będą pozbawieni pożywienia, nigdy nie będzie tak, że nie będą mieli co na siebie włożyć, nigdy nie będzie tak, że nie będą mieli co jeść. A to dlatego, że nawet jeżeli praktykujemy dharmę we właściwy sposób, to wówczas jakszowie, lokalne bóstwa czy różne inne nieludzkie istoty po prostu nie będą miały wyjścia, będą musiały takie osoby wspierać. Więc w gruncie rzeczy chodzi tutaj o właściwe praktykowanie dharmy. Nie musimy się przejmować tym, czy będziemy mieli za co żyć.
Wystarczy jakby właściwie praktykować dharmę, a wtedy wszystko będzie zapewnione. Tak Buddha obiecał. Więc to był 29. dobry czyn. Teraz przechodzimy do 30. Dobrze. Więc przechodzimy do 5. części, jak działał w czasach dobrobytu i w czasach i w złych czasach. Więc ta pierwsza część dotyczy czasów dobrobytu. Ta strofa brzmi tak. Sam nauczyciel sławił prawe czyny podejmowane w ostatnich 500 latach w intencji choćby cienia nauk. Służyłem więc sądze uczonych i medytujących. Mam to za jeden z mych dobrych czynów. Więc to jest 30. strofa, 30. dobry czyn. Więc teraz jakby był jakiś błąd na slajdzie, który trzeba było poprawić. Więc to jest 30. dobry czyn. Więc według komentarza Sankhya-Paltrupa, co to znaczy te ostatnich 500 lat wspomniane w tej strofie? To nawiązuje do tekstu, który opisuje to, jak długo nauki Buddy przetrwają na świecie. W sutrach i tantrach opisywane są jakby takie właśnie mówi się o tym, jak długo przetrwają nauki. Więc w Vinai mówi się o tym, że przetrwają 1000 lat. W innych tekstach mówi się o 5000 lat, że to będzie 5000 lat. Jest też sutra Maitreyi i komentarz Haribhadry do tej sutry, w której mówi się właśnie, że to będzie 5000 lat. Ta sutra chyba została przetłumaczona przez Sakya Panditę. I właśnie mamy komentarz Haribhadry do tej sutry. I tam mówi się, że nauki przetrwają 5000 lat i że będą jakby 3 okresy tych nauk. Więc w pierwszym to będą trzy okresy rezultatów. Każdy będzie trwał 500 lat, czyli razem 1500. Potem będą 3 okresy trzech praktyk, 3 treningów, który też będzie trwał 500 lat. Więc razem już mamy 3000. Więc potem będzie trzeba dodać 500 lat na każdy kosz, więc kolejnych 1500 lat, czyli razem 4500. A następnie mówi się, że ostatnim jakby okresem nauk będzie taki okres samego noszenia szat, który również będzie trwał 500 lat. Więc razem mamy 5000. Co to znaczy?
Co znaczy, co to znaczy, że praktyki trwają, czy też buddyzm trwa? Kiedy mówimy, kiedy będzie można powiedzieć, że już ich nie ma? Buddha wyraźnie powiedział, że to wszystko zależy, że nauki Buddy trwają, tak, czy dharma Buddy trwa tak długo, jak będą wykonywane rytuały. I te rytuały i praktyki mają być wykonywane w taki wytrwały sposób. Nie od czasu do czasu, tak z ciekawości, tylko w taki wytrwały sposób. Tak wyjaśnił w Uttaragrancie, tak właśnie wyjaśnił to Buddha swojemu uczniowi Upali. Jeżeli rytuały i praktyki nie będą już wykonywane w taki wytrwały, stały sposób, to znaczy, że dharma zanikła. O jakich praktykach tu mowa? Głównie mowa o praktykach vinai, różnych rytuałach związanych z utrzymywaniem vinai. Szczególnie chodzi o te 3 podstawowe jakby rytuały, wyznania. One muszą też być wykonywane w taki wytrwały sposób, to znaczy, że ktoś jest faktycznie świadom tego, co robi to z entuzjazmem, robi to z wytrwałością, więc jeżeli będzie ktoś, kto będzie nadal tak wykonywał te praktyki, to znaczy, że dharma nadal istnieje na świecie, nadal trwa. Jeżeli ludzie przestaną się tymi praktykami interesować, to przestaną je wykonywać i dharma zaniknie. Tak to właśnie, tak to jest omówione w Vinai. Więc jeżeli mamy ten okres 5000 lat, to gdzie my jesteśmy teraz? W którym okresie? Są tego różne interpretacje. Minęło już ponad 2500 lat od czasów Buddy. Oczywiście są różne dywagacje co do tego, kiedy Buddha tak naprawdę żył, kiedy się urodził i tak dalej, kiedy to dokładnie było. Nie jesteśmy w stanie tego jakby dokładnie określić dzisiaj, ale można przyjąć, że to jest jakieś 2500 lat. Więc dlatego, jeżeli przyjmiemy, że to jest to 2500 lat, niektórzy lamowie mówią, że więc wygląda na to, że nie jesteśmy jeszcze w tym ostatnim, najgorszym okresie samego noszenia szat. Więc chyba jeszcze aż tak źle nie jest. Ale powiedzmy, że doszliśmy do tych ostatnich 500 lat. Już nie jesteśmy w tym okresie rezultatów. Może jesteśmy pod koniec okresu 3 praktyk. Jeżeli każdy z tych okresów ma 500 lat, no to mamy jeszcze trochę czasu przed sobą. Tak czy inaczej, w takim czasie kompletnego upadku, bo tak to rozumiał jakby Sangye-Paltro, że jesteśmy właśnie w takim okresie i w takim okresie jakby żyjemy, tak?
Więc co by oznaczało, że nawet wspominanie Buddy, wspominanie nauk, same najdrobniejsze praktyki są wartościowe, są już cudem, są już czymś bardzo istotnym. Wówczas SNG Paldrup mówił, że nie tylko nauki będą zanikać, ale nawet jakby przejawienia, takie zewnętrzne przejawienia dharmy będą zanikać, czyli ludzie przestaną nosić szaty, nie będą się pojawiać nowe posągi, będą niszczone świątynie i tak dalej. Ludzie ofiarowują, że w takim okresie, co jest jakby podstawową jakby praktyką mniszek i mniszek, kiedy sponsorzy ofiarowują różne dary i wspierają ich, to wówczas trzeba recytować sutry oczyszczania i dedykacji. Więc jeżeli mnisi i mniszki nie będą robić nawet takich podstawowych rytuałów, to przestaniemy jakby nawet słyszeć o trzech klejnotach, o Buddzie, o Dharmie i tak dalej. I w związku z tym Mikio Dorje postanowił robić coś absolutnie odwrotnego, czyli studiował wszystkie sutry i tantry, jakie były dostępne, znał je bardzo dobrze i tam w nich przeczytał, że w przyszłości, że Buddha powiedział, że w przyszłości, że nie będzie nawet jakby zewnętrznych przejawień Buddy czy Dharmy. Jeżeli dojdziemy do takiego momentu, takiego czasu w przyszłości, to wówczas wykonywanie najdrobniejszych praktyk, czy najdrobniejszych wizerunków Buddy, Dharmy gromadzi ogromną zasługę, będzie gromadziło ogromną zasługę, bo będzie tak rzadkie, tak cenne. Nawet wspominanie o dharmie, wspominanie o praktyce, czy wykonywanie właśnie wizerunków Buddów będzie bardzo, bardzo rzadkie i cenne. Więc Buddha powiedział, że w takim czasie robienie takich drobnych rzeczy przynosi olbrzymią zasługę. Nawet jeżeli nie jesteśmy w stanie utrzymywać czy praktykować praktyk dharmicznych jakby w taki głęboki, właściwy sposób, to powinniśmy przynajmniej jakby powielać dharmę albo powielać wizerunki Buddy, robić cokolwiek. Dlatego Buddha mówił, że nawet jeżeli nie jesteśmy w stanie faktycznie praktykować dharmy, autentycznie praktykować dharmy, jeżeli nie jesteśmy w stanie utrzymywać wszystkich jakby ślubowań mnisich, ale będziemy utrzymywać część tych ślubowań, będziemy choć trochę jakby te praktyki wykonywać, to będzie w tym wielka wartość. Mikio Dorje bardzo dobrze to rozumiał i w związku z tym zakładał bardzo dużo nowych klasztorów, nowych siedr, nowych ośrodków odosobnych. Uznał, że nawet jeżeli ludzie nie będą w stanie właściwie w nich praktykować, w taki naprawdę autentyczny sposób, to tak czy inaczej pomoże to w utrzymywaniu nauk Buddy. Więc Mikio Dorje uznał, że nawet jeżeli taki dany klasztor nie będzie najlepszym klasztorem na świecie, a ludzie nie będą w stanie praktykować w taki doskonały sposób, to nawet jeżeli będą robić cokolwiek, nawet jeżeli będą utrzymywać po prostu nawet zwykłe pozory dharmy czy klasztoru, to już będzie w tym wielka wartość. Mikio Dorje uczył się z wieloma nauczycielami.
Również nauczał, sam był nauczycielem, nauczał wielu uczniów, miał bardzo wielu uczniów i ci uczniowie pochodzili i później udali się do różnych części kraju i tam jakby zakładali swoje kolejne klasztory. Co więcej, Mikio Dorje sam jakby wspierał jakby materialnie te klasztory, różne miejsca praktyki i studiów dharmy. Sam wykonywał albo sponsorował wykonanie wielu posągów, wizerunków i Buddów i Bodhisattvów. Istnieje taki tekst, który jest zatytułowany Lista osiągnięć Mikio Dorje. Spisany przez bezpośredniego ucznia Mikio Dorje, który się nazywał Namgyal Drakpa. On był jednym z później z nauczycieli 9 Karmapy. I ten tekst jest cytowany w uczcie uczonych, czyli takiej historii buddyzmu napisanej przez Pało Tsuglak Trengwe, czyli pierwszego Pało Rinpoche. I w ten sposób jakby ten tekst jakby przetrwał, bo był spisany przez Pało Rinpoche. I w tym tekście jest opisane, jak wiele Mikio Dorje, jak wiele klasztorów jakby założył, jak wiele klasztorów wspierał. Co tam się zawiera, jak wygląda ta lista. Mówi się, że jakby ta lista pokazuje, że za życia Mikio Dorje na przykład król Jiang założył Kasang Chodre i Dopan Choda, czyli 2 klasztory. Lama Yinten Wangjuk został jakby głównym lamą w Gyne klasztorze. Rutra Rabjan Sonam Namgyal został wyznaczony na głównego lamę Ruyom klasztoru Yurom. Podobnie Jamel Gyatso w Kawakarpo, Chakmo Namco założył klasztor Lumpotse Chodeng i zaś Ling Drakpa założył Tashi Namgyal i Tongi, takie klasztory i tak dalej, i tak dalej. Ta lista się jakby jest bardzo długa. Tak, czyli to jest jakby lista różnych bezpośrednich uczniów Mikio Dorje, którzy wrócili do swoich albo nie do swoich, tylko do różnych regionów, udali się do różnych regionów Tybetu i tam założyli te klasztory i oni są wymienieni z imienia i jakimi klasztorami się opiekowali albo założyli. W szczególności właśnie ten król Jiang jakby utrzymywał 500 mnichów na przykład. I poza tym jest też lista klasztorów i siedr i różnych ośrodków dharmy, które założył sam Mikio Dorje, nie jego uczniowie, tylko sam Mikio Dorje. To jest na przykład, tutaj właśnie mamy listę na przykład tych klasztorów, które Mikio Dorje założył. Więc tak jak powiedziałem wcześniej, to była lista tych klasztorów założonych przez uczniów Mikio Dorje, natomiast sam Mikio Dorje założył i opłacał, sponsorował całą grupę klasztorów. Więc są one wymienione tutaj na tej liście, a obok jest liczba mnichów, czy też mnichów albo mniszek, którzy jakby mieszkali byli w tym klasztorze, praktykowali w tym klasztorze. To był Traksuru Dongsiedra,
To było Karma Gatsal Shanlung. To było Top Gyal, czyli Karma Vinaya Center. To było Karma Gyurmeling w Koruk w Dakpo. To było Karma Siedrupling w Kurap w Dakpo, gdzie uczyło się 300 mnichów. Dalej to było Rata Gandenling, czyli również siedra, w której uczyło się 300 mnichów. Tokpo Rinchen-ling, założony na prośbę Dziabdziampa Condru, który również był siedrą. Poza tym w wielkim obozie Karmapy również został jakby w ramach tego obozu powstał jakby taki ośrodek odosobnień, w którym medytowało 150 osób i również świeckich. Był również Rita Gyaten Siak, który był również ośrodkiem medytacji. Ten ośrodek odosobnień w ramach obozu Karmapów, czyli Garcienu, był też podzielony na górny i dolny i w jednym praktykowało się głównie Mahamudrę, a w drugim praktykowało się inne praktyki, nie wiem. Myślę, że później opowiemy sobie więcej o tych dwóch jakby ośrodkach odosobnień w Garcienie. Potem był Tselagang w Kongpo, czyli również ośrodek odosobnień, w którym medytowało 200 osób. Potem był Trak Tsagong, w którym medytowało 100 osób. Potem było Kongpo Nangpur, w którym medytowało 100 osób, a w nim znajdowało się również 40 pokoi takich zamkniętych na takie długoletnie odosobnienie, gdzie ludzie zamykali się na takie bardzo długoletnie odosobnienia. W tamtych czasach, czyli można powiedzieć, że ten ośrodek odosobnień w Garcienie był jakby takim głównym ośrodkiem odosobnień, a te, które teraz wymienione, były jakby takimi pośrednimi, które znajdowały się w różnych częściach Tybetu, tak? Jakby odnogami tego głównego. W Garcienie oprócz tego ośrodka odosobnień była również siedra, Uniwersytet Klasztorny. Tam się głównie studiowało tantry w tamtym czasie. Więc to było jakby wszystko, jakby różne części Garcienu, czyli obozu Karmapów. Poza tym było też miejsce, gdzie studiowano sutry. Więc jakby Garcien dzielił się na takie różne jakby części, różne sekcje. W całym Garcienie cały Garcien jakby podzielony był na takie różne jakby części.
다 된저기 세다도 검자 다 사와 망부 중나지 미기도 코랑 조선 당 코랑 튕긴 자르샤 다 코랑 Więc Micio 로마 Dorje 디지털 코랑 진짜 jakby 뭐지 코랑 랑기 założył wiele różnych nowych siedr i nowych ośrodków odosobnień, to one się nie utrzymywały same, to Karmapa te wszystkie miejsca utrzymywał, tych wszystkich mnichów i mniszki utrzymywał. Każde z nich miało co najmniej, w każdym z nich jakby mieszkało co najmniej 100 osób, tak? Więc to opisuje jakby właśnie to opisane w tym tekście uczta uczonych. Wszystkie te ośrodki miały związane z Karmapą. Więc Pałac Krękła też wspominał o tym, że istniały przepowiednie o 8 Karmapie i o tym, że będzie wspierał właśnie tradycję Karma Kamdzang, że założy, że przyniesie szkołę Karma Kamdzang do Cangu i faktycznie Karmapa założył pierwsze klasztory Karma Kadziu w Cangu, faktycznie tak się stało. Tam, gdzie Mikie Dorje się udawał do każdej z tych części Tybetu, to tam zakładane były nowe ośrodki i nowe klasztory. Więc w ten sposób za czasów Mikie Dorje była taki bardzo duży jakby rozrost szkoły Karma Kadziu, bardzo duży rozrost tych nauk i ilości klasztorów, mnichów i tak dalej. Więc można powiedzieć, że jakby przyrost tych wszystkich jakby klasztorów i siedr i tak dalej był większy niż za czasów wszystkich poprzednich Karmapów razem wzięty. Mówi się też, że jest 30 tomów pism Mikie Dorje istnieje. Mówi się, że drugi Karmapa miał również 30 tomów, ale tylko 16 z nich jakby przetrwało. Zaś dzieła Mikie Dorje zajmują teraz 30 tomów i można powiedzieć, że najbardziej taką wpływową aktywnością Mikie Dorje, najsilniejszą aktywnością Mikie Dorje była aktywność jego mowy, jego nauk. Mówi się również, że jego uczniowie doprowadzali do doskonałości oddania dla guru. Że wielu z nich bardzo dużo z nich mówiło, że obiecało Mikie Dorje nie robić tego, praktykować to i tak dalej. Bardzo wielu ludzi podejmowało tego rodzaju obietnice, tego rodzaju ślubowania samaya wobec Mikie Dorje. Albo mówili, wielu innych lamów opisywało to, jak doskonałym on był nauczycielem, jakie szczęście mieli, że go poznali, że studiowali z Karmapą i tak dalej. Że i opisywali jego, i każdy z uczniów Karmapy bardzo wielu uczniów Karmapy miało takie bardzo wyjątkowe jakby właściwości, wyjątkowe zdolności, które rozwijali. Więc jeżeli mamy okazję jakby czytać, zapoznać się z dziełami zebranymi Mikie Dorje, to dobrze jest zapoznać się z tym tekstem, z tą listą osiągnięć Karmapy. Oczywiście byli również ludzie, którzy go krytykowali i w ogóle go nie rozumieli i w ogóle
umieszali jego wpływy i aktywność. 이달 미달 따대야데 야부 마레스 지 삼조 마다바레스 오늘 제비는 취루 리메 저도 리메게 배 시루 데데서 다리 좀더 따오르 마도 Bardzo często właśnie ludzie zarzucali mu, że tak mocno jakby wspiera i promuje nauki Karma Kamsang, że lekceważy inne tradycje. Że to jest znak, że ma nieczyste intencje. Ale jego uczeń, na przykład Sangyal Padrup pisał o tym, co to, ludzie zarzucali Mikhe Dorje, że praktykował tylko swoją tradycję. Ale Sangyal Padrup pisał o tym, że czujących istot jest tak wiele, jak przestrzeń nieba. Więc jeżeli wszystkie te czujące istoty są jak nasze matki, wszystkie istoty są, to nie jest tak, że jedne istoty są naszymi wrogami, inni naszymi przyjaciółmi. Nie, wszystkie są jak nasze matki. Więc w ten sposób Mikhe Dorje również traktował inne tradycje buddyjskie. W bardzo równy sposób, bardzo bezstronny sposób. Kiedy również dzisiaj bardzo wiele ludzi ma tak dużo tak sobie takiego przywiązania do swoich i awersji do innych, więc krytykuje inne tradycje, niszczy inne świątynie, niszczy reprezentację ciała, mowy i umysłu Buddów i tak dalej. Nawet jeżeli ktoś nie... Nawet jeżeli nasza inna tradycja się różni, nawet jeżeli wydaje się nam w jakiś sposób gorsza czy słabsza, to nie ma znaczenia. Sam fakt, że taka tradycja istnieje, jest niezwykle cenny. To nie jest tak, że ktoś ma monopol na nauki Buddy, że jedna szkoła ma monopol na nauki Buddy. Wszystkie szkoły utrzymują nauki Buddy. Więc w zasadzie powinniśmy się modlić i wspierać je wszystkie, aby one wszystkie jakby kwitły, były upowszechniane i wzmacniały nauki Buddy na świecie. Kiedy Czasami się zdarza tak, że kiedy utrzymujemy naszą tradycję, to z zewnątrz dla innych to wygląda, jakbyśmy byli przywiązani do naszej tradycji i utrzymujemy tylko ją. Ale oczywiście my jesteśmy odpowiedzialni za naszą tradycję, więc my musimy ją utrzymywać, nikt inny za nas tego nie zrobi. Ale nie możemy jakby uważać, że pewne nauki są ważniejsze, a inne nauki są mniej ważne. Albo nasza tradycja jest ważniejsza, a inna jest nieważna. To jest błąd. Nie możemy działać pod wpływem przywiązania i awersji. Więc dzisiaj kończymy na tym. Koran rangi ta ku kama ku koma disu mazibse migi to korangi kudula ane wizare tana singe ta jakby w pierwszym okresie swojego życia Mikhe Dorje mieszkał głównie w centralnym Tybecie i w Kamie i tam założył bardzo wiele klasztorów. Dzisiaj nie ma tych klasztorów, nie znamy ich, nie widzimy ich. Nie słyszymy o tych klasztorach, więc co się stało? Później nadszedł inny okres w historii, który zmienił wszystko w naszej linii.
Wiele klasztorów założonych przez Mikio Dorje przeszły różne zmiany. Niektóre w ogóle nie przetrwały, zostały zniszczone, inne zaś przeszły w inne ręce i należą teraz do innych tradycji tybetańskich. Jeżeli będzie, myślę, że jeżeli będzie trochę czasu, to powinienem może pokazać wam kilka przykładów i o jakich klasztorach mówię, dać kilka z nich jakby za przykład, co się z nimi stało, jak zostały założone, co się z nimi stało, jaka jest ich obecna sytuacja. Więc teraz zrobimy 20 minut przerwy, a potem będzie praktyka Tary, recytacja pochwały dla Tary i dedykacje.